jalisun fi maqabalatihim. Ketika Nabi SAW keluar daripada masjid, ada sebahagian mereka kekanakan dalam keadaan gembira, himung, luar biasa. Nah, kekanakan ini masa-masanya bermain lah. Makanya kalau kita mendidik kekanakan ini sabar atau bang, walaupun macam apapun nakalnya kekanakan itu jangan dipadahkan nakal. Kenapa ya? Karena kekanakan, nah ya Allah, tuh Nabi SAW waktu itu ada tamu, nah sekalinya Hasan Husin tuh dihambininya Rasulullah, maka tamu ada. Lalu Sayyidina Ali, jaga bahasa kita nih, jangan ditunggangi, jaga bahasa kita tuh Nabi jangan. Ujar Rasulullah, biarkan aja. Nah itu bang. Kekanakan ini walinya Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Nah jadi kita sampai dua kekanakan itu, apalagi mencatuk, apalagi di rumah itu ada ngarannya Muhammad atau Ahmad, ngalih banan itu. Kalau di rumah tuh ada ngarannya Muhammad, Ahmad, ngalih banan kita menyangitinya. Ulun dengan di rumah tuh ada, kadang-kadang ngalih. Karena ini nama Muhammad dan Ahmad namanya Rasulullah. Walaupun anak kita tuh bukan nabi, tapi namanya itu nama nabi kita, jadi kita alim banget. Nah itu diantara salah satunya kekanakan. Lalu diantara yang banyak tadi, nah ada sobiyun wafihim sobiyun jalisun fi maqabalatihim. Ada sebagian kekanakan tadi sekalinya kekanakan tadi pakaiannya kada bagus, rusak dan lagi menangis. Nah, jadi lewat Nabi misalnya ada kekanakan banyak dalam keadaan kegembiraan, ada di antara salah satunya dalam keadaan menangis. Nah, pakaiannya apa? Kada bagus, compang-camping, meregat-regat, jaga bahasa kita mandi, kada tapi mandi. Lalu menangisnya. Nah, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuhas sabi ma laka tabki fala tal'ab ma'ahum. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kanak-kanak tadi nih. Kenapa ikam menangis? Apa yang ikam tangiskan dan ikam kada bakawal dengan kekanakan yang lain. Menangis sokonganan yang lain kami. Kenapa ikam? Kata Rasulullah. Nabi sayang dua kekanakan. Jadi apabila kita sangit dua kekanakan, berarti kada mau umpatin Nabi. Nah itu tuh biasanya. Jadi kalau kita hendak musahadah bin Nabi, jaga kusumbul bahagia Allah. Apabila kita hendak melihat Nabi, nah apa gawian sidin tadi? Apabila melihat kekanakan, sidin sayang. Jadi kita umpati akhlaknya Nabi, sayang juga dua kekanakan. Jangan dua kekanakan jana sumpah pisuh lah. Cucuk dua pengkekanakan ini nakal, ya dipadahkan nakal lalu nakal tahu saya lah. Setiap hari padahkan nakal. Diambilnya duit-duitan ya Allah lah, gak ada padah lagi. Jadi ujung duitan ini wabahnya hilang, tak pas duitan ini kada tuyul aja, sekalinya anak hantam. Nah jangan dipadahkan anak tuh nakal, kada boleh. Apalagi bungul, tambuk, bangsat, itu kada boleh. Lalu lah doa kekanakan. Kena jadi doa. Apabila doa itu karena dikabulkan Allah Taala, iya nang habis banyak untuk minta dua tuan guru kadasan baikan aja. Kita juga bang nakal ya, jangan. Nah ini di antara salah satu akhlaknya Nabi, cinta kepada kekanakan. Mudah-mudahan kita pun cinta juga doa kekanakan. Nah apalagi kita ini bulan puasa nih ya Allah, awak uyuh lah, nyaman nanya guring, sekalinya anak nih hendak kami, waduh. Lalu bangunnya aja sangit aja nih lah. Kada di kami hakang, lalu tak kami ya Allah lah. Untuk kami ditilam kada apa-apa, untuk kami di pas waktu kami muntung benganga nuta papean, waduh pina masin kan ini, pina masin. Ya hati-hati, itu sabar. Makanya kalau kumpul keluarga itu pahalanya gandal benar. Gandal benar pahalanya. Mau kawin ya Allah Zeni, Zeni, mau kepopok aja 2 tahun aja. Popok itu biasa juga popok. Saking sayang adu anak lah, saking sayang adu anak. Sabar tuh bang. Sabar ini sebagian daripada iman.
Maka apabila kita ini kada penyabar, kada ada harapan sudah. Ya mau bakal ahian jadi rumah tangga. Harus sabar itu kuncinya. Falam ya'rifu as-sabyu. Nah, nang menyapa kekanakan nang dalam keadaan menangis tadi, si kanak-kanak tadi kada tahu bahwasanya Nabi. Nah, ini kada tahu. Nang menyapa ini kada tahu Nabi. Ya ke bahasa kita ini orang biasa aja dianggap oleh kekanakan. Karena kekanakan ini kada tahu dulu Nabi. Nah, jakanya tahu dulu Nabi, bisa supan menangis sih salah. Nah, kada tahu bang, orang kada tahu nih ngalih. Orang kada tahu nih ngalih. Makanya di antara salah satu akhlaknya orang bahari. Akhlak orang bahari itu ada di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Namanya Sufyan As-Sawri. Sufyan As-Sawri ini luar biasa. Termasuk tabi'in dan termasuk orang walinya Allah Subhanahu wa taala. Di antara salah akhlak mereka waktu sidin ke pasar. Sidinnya ke pasar. Ada sebagian orang sugih, jaga bahasa kita orang sugih. Di zaman itu orang sugih batu tukar di pasar. Banyak batu tukar di pasar tadi, Sufyan As-Sawri ini pas lewat melewati nang tadi tuh. Nah, banyak terlewati ujar Jonang Sugi tadi, nya kada tahu juga bahwa Sufyan As-Sawri ini aulianya Allah, ulamanya Allah Subhanahu wa taala. Ulamanya Allah Subhanahu wa taala kada tahu ini, orang sugih ini kada tahu. Lalu dikiyahunya ta'al-ta'alnya ke sini kan. Imbahnya ke sini aja. Sufyan As-Sawri tadi. Apa ujung sugih tadi? Aku tadi batu tukar, tukarannya banyak mana? Jaga bahasa kita ini hendak mengangkat. Dia orang sugih, kalau misalnya minta maaf orang sugih, misalnya supan modelnya supan lah. Jadi Sufyan As-Sawri ini orang sugih ini kada tahu juga bahwa Sufyan As-Sawri ini aulianya Allah, bahkan lagi ulama di zaman itu. Jadi ujung orang sugih tadi kesini kan, bapak bahasa kita, nah tolong angkatakan barang nang ada nih, nah tolong angkatakan barang nang ada ini. Sama-sama kada tahu, karena akhlaknya wali tadi, ketika disuruh orang tadi, hakon aja sini mengangkat, memikulakan. Sampai ke rumah, waktu sebelum sampai di rumah tadi ada satu murid-murid sidin. Aku kenapa pengen angkat barang nih? Kenapa mangkat mama? Jadi orang sugih tadi punya kaya, aku di sini tadi kada menyuruh tuh sangat biasa ya. Sekalinya akhlak sidin tuh, jakanya kita namanya wanita di bangsat banalah. Kita tuh nggak itulah, lah. Jadi orang alim tuh itu bang mengetahui orang alim atau tidaknya akhlaknya, menyatakan bukan bacaannya, bukan kitabnya banyak, bukan dengan itu akhlaknya itu. Nah disuruh oleh seseorang aku aja mangkat, jakanya kita tuh kenapa nyawa mangkat ulama. Nah itu kita nih itu akhlak. Jadi hendak mulia akhlak tuh zaini ya. Kalau kena disuruh kena keliling di pasar tungging oleh menghaji keliling. Tapi jangan bertelanjang bang lah, bertelanjang sama teman gila lagi ya lah. Itu teman mengetahui akhlak tuh lah. Oh hakon tunduk. Nah tunduk itu hamba. Hamba tuh apa yang diperintah oleh Tuhan. Ini kita nih hamba. Kenapa pengen jadi hakon sembahyang subuh? Kenapa pengen hakon duduk di majelis? Karena pengen kedudukan hamba. Hamba ini ada harapan. Harapannya apa? Mudah-mudahan dimasukkan Allah Ta'ala di dalam surganya lewatnya amal. Nah karena Allah Ta'ala menolongi kita kawal beribadah. Nah nih tetap nih jadi hamba nih punya kada hamba tuh lalu betapa dada ya Jawa gue seumpul tuh bisa cucu kai bisa cucu sedikit cucu tuh tetap melengnya mana peleng tawas kadang-kadang kawas salah sedikit kalau mana peleng aja. Nah ini hendak membawakan nasi atau membawakan banyu pakai pakaian ya. Karena kekanakan tadi berbuka tersenggol nini tuh gugur kayak yang galas tadi makai ya Allah bemamai mana sesenggol panjang ya Allah lah apa ada ini ngalipan penyangitan ini ngalih juga penyangitan ini kada. Nah tapi jaga guru juga apabila punya sudah tobiat ngalih bang nih keturunan ngalih keturunan nih model penyakit juga nih apabila penyakit memang keturunan tanggalih sedikit hilangannya tapi ya, karena pembawaan aja pembawaan tabagong galau kah apa galau tuh ya galau tuh apa paham juga bahasa kita galau bahasa kita
nggak paham juga bisa sama aja dong. Ya, tabagong kada berduit misalnya lalu sangit ya lah. Tabagong nini kada memakaki sangit ya lah tuh laun itu. Ngalih juga ya lah. Kai ini ngalih juga bangsa kai ini. Nah ini ngalih mana? Jadi sangit aku setuju cuy. Pas garing kai ini garing. Uang garing aku tahu pian. Kada aku berjalan kebeheran 3 hari 3 malam kada aku berjalan. Jadi ya ujang jangan jakai cuk sini dulu nah. Apakah hijau? Tolong ambilkan banyak kopit aja kai ambil kaya pengen sokonganan situ jakum. Kenapa anu kai pengen menyuruh ulun karena hamba aja nak aja sudah garing hanya hamba waktu sehat ada hamba Tuhan lah. Nah, jadi jangan jadi Tuhan pengen. Jadi apabila hendak manusia jadi mulia jadi hamba aja sudah hamba. Nah mana tadi ceritanya tadi anak-anak tadi lah. Sofian Sauri tadi luar biasa sih Din. Akhlak sidin ujar si orang sugi aku kada memaksa juga aku kan menyuruh bawakan barangku disuruh aku menyuruhkan bawakan barangku sekalinya sidinnya aku membawa kada mendemo. Nah itu akhlak yang kita sedikit aja kan demo itulah akhlak makanya nafsu ini ada 7 tingkatannya di kita bisa selikin pelajaran kita bisa selikin dulu 4 biji. Itu kalau belajar itu insya Allah akhlak luar biasa, akhlaknya luar biasa. Apa perjalanan para wali-wali Allah Ta'ala lah di antara salah satu macam itu Bang. Karena nafsu tadi ditundukkan oleh ilmu atau akal, jadi nafsu kada bungal. Walhasil seorang anak-anak tadi kada kenal dengan Nabi. Pokoklah ujar Nabi kepada anak ayuh rajul, ujar si anak-anak kepada Nabi nih, mata abi baina yaday Rasulullah sallallahu ghazwah kadza. Hai seorang laki-laki, nya kada tahu Nabi panggesannya. Hai seorang laki-laki, nah abahulun meninggal. Waktu itu umpat berperang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu umpat berperang dengan Rasulullah lalu meninggal abahulun. Nah, ini mata syahid nih. Mata syahid ini kada dimandii. Nah kalau gunung ke runtuh di mana tadinya tuh? Duta Mall apa? Alfamart lah. Nah di mana tuh di Gambut lah. Tuh bisa mati syahid indallah nih tuh. Nukut ini nah bisa rubuh kita. Matian pengen seberatan ulun hidup. Nah pengen mati syahid. Ulun hidup mati. Aku nih kau mati syahid. Mati syahid. Pengen matian ulun hidup ulun keluar sampat. Nah itu mati syahid. Lain mati bunuh diri itu lain. Tuh mati bunuh diri lain tuh mati sakitnya kayaknya. Itu di hadis-hadis ada boleh itulah. Jangan tapi Anda mati bunuh diri. Kada boleh itu mati sakit itu. Nah itu mati dalam beranak mati lamas. Kalau ikan kawal kada bisa berkunjung, tinjulnya kawal mati lamasnya. Mati syahid juga. Yang menuntut ilmu ini mati syahid nih. Mati syahid. Makanya pengen duduk aja di majelis ilmu sudah. Nah karena insyaallah karena setelah tentung bulan Ramadan 15 hari kita kena mulai lagi karena duduk aja sini pengen duduk aja seharian ulun kada. Mati syahid pengen. Nyaman mana mati syahid kada usah bihimat-himat. Kada usah bencari bihimat-himat beramal no. Mati tasbih sampai pakai tasbihnya kada usah. Duduk di majelis ilmu aja. During kah kada kah? Banyak membulikan 4-2 bulik apa aja gua tadi aja. Ada apa-apa aja. Guring. Sandal pang tapa huruf cocok banget. Sandal tapa huruf ngalih juan ini. Nah, walhasil. Lalu watazawwajat ummi. Nah, setelah abahku meninggal, umaku kawin. Nah, wajah aja lah. Kawin bini boleh aja kalau lah. Tapi setelah iddah nyatakan. Kalau laki meninggal, bini hendak kawin harus ada iddahnya 4 bulan 10 hari. Nyatakanlah julak-julak acil-acil. Kalau doakan laki meninggal kawin lagi lah. 4 bulan 10 hari. Jangan dikawinakan. Cucuk dua mau bibininya hendak, lalakinya hendak. Sisa seminggu aja lagi. Jangan pengulunnya dia harus kawinakan. Justru mengawinakan tuh maksiatnya. 4 bulan 10 hari. 4 bulan lawas juga 4 bulan 10 hari itu lama lah kan juga ya.
Nah misalnya ulun kawin mas pas kabul dah doanya pak. Nah ulun kawin misalnya ya kan bang Mekla, ulun kawin ngalah betatain pas waktu pelaminan itu meninggal ulun meninggal iya idah juga walaupun ulun tuh kada sempat bermalam berarti ini nah meninggal ulun ya ulun waktu kawin itu iya idah juga apalagi bermalam semalaman kada tuh buat cuma aja meninggal di ulun ya iya idah juga ujar beginian ulun kada dibuatnya aja idah juga apa jago sebab jadi idah tuh kalau tuh kita kada tahu kan kalau sebelum nikahnya itu kalau kita buat paham itu idah kon iya nggak idah tapi ya kayak lah nah itu hati-hati. Nah kalau bini meninggal bang, bini meninggal nih misalnya bisukan meninggal di patak jam 10 imbah Joho kawin laki itu ada bapak kalau lah ada bapak kalau paling masyarakat mana tumbuh kan mengaji beja masyarakat itu kada badap lalu jauh bini mati ujak mengaji takunakan betul juga adalah idahnya aja kada ada apa nggak tahu ya udah aja cuma ada apa nih idahnya kada ada itu penting mana tuh harus mengetahui hal-hal macam itu kan namanya kada disampaikan kalau wae timbul kawinlah nah walhasil meninggal lalu akalat amwali nah lalu harta ulun tadi dibawa umma ulun bahkan dimakannya wa akhraji zaujaha min baiti ini sudah pas kawin tadi dibawa oleh laki umma ulun dan rumah ulun pun dibawanya juga dan harta ulun pun dimakannya juga. Nah itu pengalaman. Kalau jadinya meninggal itu lalu bagi waris saja sudah. Ini kan anak kesana kadang harus ada pikihnya kemungkinan di sini jadinya diulah sejarahnya. Nah jadi kalau meninggal laki tadi kan sebelum tadi dibagi dulu banyak dibagian duit anak yatim tadi. Ayo nang bini tadi kawin jadi bapak. Duit anak yatim tadi nuti itu nah misalnya. Nah simpan akan dulu nya kada belum balik bakal lagi. Punya nang semeliak duitnya dijulung duanya habis banyak ayah harus disimpankan oleh dan sanak abahnya nah yang lalu simpankan dulu nya sudah balik nah nurut Zaini nih nah ayo misalnya nah duit abah hikam bahagia nah harta warisan abah hikam tadi mengaja aja simpankan aja dulu jauh belum jual lagi jalan nah misalnya padahal kan belum lagi jalan ada tetap pikir makanya ilmu harus ada pikir ada tasawuf ada tauhid kada kawa tauhid aja kada kawa harus ada pikirnya nah di kitabnya lah walhasil walaysa li ta'amun wala syarabun wala sibun wala baitun nah ulun kadasan makanan kada minum kada bisi pakaian bahkan bisi rumah pun kada karena umat pang nah minta maaf lagi ada cerita juga ini bagus juga pikir nih kalau misalnya laki meninggal tinggal bini nah bini bisa anak dua ikung nang paling bagus itu ini paling bagus bukannya kada boleh bang nang paling bagus bini ini pas mau datang kada menerima babinian itu nah dua nang laki nang datang walaupun nang badahi datang aja nang badahi enggak ada badahi di Pulau Kambang boleh nang badahi iya kenapa juang ikam sayangnya kada kawin apa sayang kada kawin alasannya apa ini anak yatim dua ikung nah ini nang lakang bana tuh yang memperjuangkan anak yatim yang ada di rumah ini padahal yang datang dari badahi masya Allah tapi nya kada terpengaruh ini paling hebat sudah tapi seandainya kawin tidak apa-apa tapi kalau macam ini nanti terjadi nah setelah kawin tadi kada ingat lagi dua anak itu nang manang kasihannya nah itu nang kasihannya itu aja nang kisahnya telah lalu bini-bini nang kada ada laki tadi bang wajib kadanya wajibnya begawi di Surya situ di perusahaan boleh aja kenapa? Kada ada lagi yang memperjuangkan hidupnya nih hanya semata-mata aja lagi kasihan anaknya nih kasihan kalau diperjuangkannya kada apa-apa nih itu yang paling bagus ya nang orang tuh sampai ada di kampung orang bisi murid juga sampai PNS sini sampai PNS sudah 60-an berarti sudah pensiunan bisa anak dua ikung babinian bisa anak dua ikung perjuangan hidupnya ini luar biasa sampai anaknya jadi PNS dua ikung di Balangan sana dua ikung
Anaknya di balangan. Sidinya jadi PNS juga, memperjuangkan hidup emak sakitnya. Ya nang ini nah, wala ta'am wala syarab wala bait. Makan ya kada kekaruan, minum kada seperti orang nang bisi duit, rumah ya Allah, bertambal-tambal ya Allah lah. Itu tuh. Demi anak tadi diperjuangkan. Iya nang, oh ya ini suki mengajai. Suki. Sampai-sampai nang lakinya nang tadi hendak bebulikan, kira kau lagi bebulikan, hendak mengambil nyamannya aja. Itu. Jadi babinian yang ada nih, babinian yang ada nih model ipainya lah. Minta maaf dulu. Ini mengesahkannya ada kan cerita tuh, cerita pikirnya nih tuh. Jadi itu yang paling bagus itu, yang paling bagus. Tapi seandainya kawin bagus juga. Bagusnya supaya kada kasapian. Kasapian kada kasapian ya Allah nah. Kasapian nyalih Allah bagagah. Falamma nadhartu al-yawm ila sibyan zawil aba. Nah, manakala Rasulullah memandang pada hari kepada kanak-kanak beberapa abah-abahnya. Jadi kekanak-kanak banyak tadi, Rasulullah memandang kepada kekanak-kanak tadi, nang sikung tadi, nang seluruhnya kegembiraan karena ada abahnya, nang sikung tadi kada ada. Lalu hatinya Rasulullah tersentuh. Nah ini, makanya min sa'adatil min alamati sa'adah. Di antara salah satu alamat manusia itu bagus, yaitu di antara salah satunya, mudah-mudahan kita yang ada nih harus ada sifat musbiqan wa rahiman, ada sifat kasih sayang terhadap manusia, terhadap makhluk aja umum, makhluk lah termasuk kucing kan, apalagi ini tadi anak yatim lebih aula lagi. Nah itu tuh nah. Jadi jangan sampai di hati ini kada ada sifat kasih sayang. Walaupun buat apapun kelakuan manusia tadi, jadi apakah kada boleh kita menyambatinya. Itu tuh. Ditanamkan di hati sini nah, di hati ini nah. Makanya ada bulan Ramadan puasa itu apa? Supaya kita merasakan bagaimana saudara-saudara kita dalam keadaan sakit itu nah, dirasakan. Itu di antara jangan ini belum puasa tuh nang asalnya selawat tuh sadang sekali bulan puasa kada sadang lagi emang aja ada juga itu. Lucu kalau gua nggak menang sadang tadi belunggah jadi ampun pengen belunggah emang aja julung ada dulun gitu pen. Ambil itu seninya banyak selawat kan kada sadang. Ada ulunnya baru minta juga lagi nah. Orang menurun harus juga nih pakotnya. Makan gua suapan aja bang. Nah itu dan itu salah satunya Rasulullah lah lalu akhadatni musibatan abi falidha abki. Nah jadi menjadikan akan daku jadi anak-anak tadi musibah abahku lalu aku jadi menangis, ini musibah. Makanya kalimatnya lah kalau orang pecah galas atau apa aja lalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu bukan ketika orang meninggal aja. Misalnya waktu bosok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah itu kan musibah kalau kita kadang-kadang orang kampung dah apa aja innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Kadang itu kada apa-apaan itu innalillahi artinya kita kembali kepada Allah. Nah itu. Jadi bukan orang meninggal aja tuh. Lalu faqadha Rasul biyadih. Maka kanak-kanak tadi dipingkuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sobi ujar Nabi nih hal taghdoni an akuna aban wa Aisyah umman wa aliyan amman wal Hasan Husain akhawain wa Fatimah ukhtan lak. Ujar Nabi nih kepada si kanak-kanak tadi, hai seorang kanak-kanak, apakah adakah ikam senang bahwasanya aku Aisyah ini bininya Nabi Aisyah Fatimah Aisyah juga. Aisyah ini bininya Nabi nang di antara seluruh bininya Nabi itu ada 9-11 nyatakan. Di antara salah seorang bujang itu ya Aisyah aja. Aisyah itu diambil Nabi 9 bulan. Nah Aisyah ini menurunkan keturunan ya nang ada habaib di zaman kita nih. Jadi kalau kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita wajib menghormati mencintai zuriatnya Nabi, ingatkanlah. Kalau ada sebagian orang kada ketujuh kada apa-apa. Nah kita kan di sini untuk menanam dua ikung habaibnya Allah lah, wajib kita mencintai, menghormati dan memuliakan. Mengatakan untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi jika seandainya ada orang yang kada ketujuh, biar aja, kada apa-apa itu. Untuk kita aja. Kita kan Ahlus Sunnah. Kita mencontoh kepada guru kita, guru sekumpul. Nah itu nah. Tuh contohnya mencontoh dengan guru. Kenapa jadi guru sekumpul itu jadi mulia? Disebabkan si itu mencintai zuriatnya Nabi. Suara sama, sugi sama, bunga sama. Bini kalah pang kita lah.
Tapi kenapa jadi mulia? Karena Sidin mencintai zuriatnya Nabi. Bahkan di zaman itu yang membuka masalah habaib guru sekumpul loh. Iya, nah orang tuh di kota Banjarmasin sampai ke hulu sungai itu dua habib itu luar biasa. Kenapa? Karena guru sekumpul tadi membuka keutamaan, kelebihan, keistimewaan zuriatnya Nabi SAW. Guru sekumpul. Nah itu kan. Mbah Hari kada tahu dua zuriatnya Nabi ini sama aja bang. Sama aja hidung sama aja ke bawah aja aja. Ya, jadi kada ada perbedaan. Jadi kalau kita nang Ahlus Sunnah kita wajib mencintailah. Nah lalu ujung Nabi, apakah Ikam kada senang bahwasanya aku ini menjadi Abah Ikam, Aisyah ini jadi Umma Ikam, dan Ali, nah Ali ini jadi paman Ikam. Karena Ali ini kawin dengan Fatimah. Ali ini anaknya Abi Thalib. Nah Abi Thalib dan Fatimah ini anaknya Rasulullah SAW. Berarti kawinnya sepupu sekali aja. Nah keluarnya Hasan Husin. Hasan Husin ini ya keluarnya Zainal Abidin sampai ke bawah nih ya, sampai ke Habib dan wajah ini nih. Itu diantara salah satunya lah. Dan Hasan dan Husin ini saudara Ikam, dan Fatimah ini saudara Ikam nang dibini-bini. Nah lalu Pak Sabi annahu Rasulullah. Ketika macam itu tadi menceritakan, lalu Sobi ini luar biasa himungnya. Bahwa ini Nabi, pang ini. Nah ini Nabi. Ini gawian Rasulullah nut ini nih. Kita nut ini setiap bisukan yang ada Nabi Rasulullah atikab ilal musalla aja guru sempol. Rasulullah itu hadir di majelis ilmu. Nabi itu hadir di majelis ilmu. Jadi makanya kalau majelis ilmu nut ini luar biasa. Nabi itu hadir. Oh, maka sini dia bendinah aja. Kawal sini ke sini, majelis banyak. Seluruh setiap subuh ini majelis saja. Kawalan Nabi membagi awak. TV itu main bola di sini main bola, apa aja ya Allah, apalagi Nabi. Nah itu, jadi makanya di majelis ini luar biasa hadirnya Rasulullah SAW. Itu waktu Rasulullah. Nah waktu Rasulullah nih lah, ini orang ahli ibadah, ini orang belajar tentang ilmu nih. Lalu masuk Nabi di mana yang paling suka di majelis ilmu. Padahal ini ibadah nih. Kenapa? Karena gawian ini gawian Nabi dengan sahabat. Kalau beribadah tanpa ilmu bisa kada diterima nih. Beribadah tanpa ilmu kada diterima. Iya nang jauh guru sembahyang subuh tanpa rakaat ya itu tuh. Memang subuh 4 rakaat, 2 rakaat aja subuh 4 rakaat. Apa mentuha pang di belakang lompat juga sembahyang ah. Selalu digawi lalu mentuha lalu mengangkat suara ya Allah, suara bagus ya Allah. Habis kada ingat lagi mentuha kada ingat juga dengan rakaatnya. Nang dibuka kada ingat juga. Assalamualaikum berapa sadina aja. Kada ingat aja. Kasihnya 4 rakaat aja. Ah iya, 4 rakaat. Yang sembahyang 4 rakaat subuh kada ada Allah 4 rakaat. Batal kada ya? Batal kada ya? Sembahyang subuh 4 rakaat tapi dalam keadaan lupa batal kada? Hah? Kada. Kenapa jadi kada? Karena lupalah disunahkan sujud sahwi. Kalau ingat bang, ingat bahwa saya menambah rakaat. Batal, nah ingatkan batal. Tapi 2 rakaat tadi pakai mentuha kalau hanya subuh tuh sekali itu juga sembahyang. Pakai pian guaan aja. Rencana tuh supaya dimodali. Sekali ini suruhin mangkat jano, mangkat kayu. Habis wujud bebankan ini. Nah walhasil. Lalu setelah kenal kanak-kanak tadi kepada Nabi SAW, napa qala lima la ardi ya Rasulullah, bagaimana ulun kada gembira, bagaimana ulun kada himung, bagaimana ulun kada nah karena kalimatnya tadi Rasulullah SAW tadi. Lalu pahala Nabi SAW ila manzili wa albas ahsan asyab wa asba'ahu wa zayyanahu wa tayyabah. Nah lalu setelah Nabi bawa kanak-kanak tadi ke rumah, lalu Nabi akan pakaian yang paling bagus tadi. Ya ke bahasa kita tuh, nang baju nang rusak tadi tukar kakaknya ketungging situ ya Allah, pilih nak kayak pilih nang paling bagus. Wah, dipilih kanak-kanak tadi imbanya pilih, lalu nang pakot lapar tadi dikanyangakan, diberi makan, lalu diperhiasi dan diminyak harumi si kanak-kanak tadi. Himung kada kanak-kanak tadi, himung. Setelah himung tadi pakal sambil doakan mustabsiran. Keluar aja ke rumah dalam keadaan kegembiraan luar biasa. Nah ini Rasulullah lah, akhlaknya Nabi nih. Akhlaknya Nabi itu ada juga cerita sedikit lah. Cerita Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu setelah Nabi meninggal sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Abu Bakar datang kepada Aisyah. Ya Aisyah nih, anaknya Abu Bakar. Aisyah ini kan anaknya Abu Bakar. Ya Aisyah, sunnah apakah
yang belum aku gawi sunnah Rasulullah yang paling aku yang belum aku gawi apalagi sunnahnya. Ujar Aisyah, ya abi, hai abaku, ada sunnah nang peyan belum gawi lagi, yaitu setiap hari Rasulullah SAW itu ke pasar, di ujung pasar itu nah ada laki-laki tuha luar biasa compang camping lagi. Setiap hari Nabi memberi makan nih kepada orang tua nang luar biasa nang bawa jaga ngalihai. Orang Yahudi diberi makan nih oleh Nabi setiap hari. Lalu Rasulullah SAW Abu Bakar tadi hendak mengumpati sunnahnya Nabi. Datang ke ujung pasar situ bawa makanan. Imbahnya menyuapi itu menyumpah orang Yahudi dan menyumpah. Orang tua tadi menyumpah. Kenapa jadi menyumpah? Ini pinanya kadang nang dahulu nih menyuapi nih. Kebiasaan menyuapi dari segi perkataan luar biasa lemah lembutnya, tangannya cara menyuapi itu luar biasa lembutnya. Rasulullah itu lembut banget tangan sini nih, model kapas aja luar biasa tangannya Rasulullah nih, padahal kencang Rasulullah tuh usia waktu itu halus nah, kekuatannya tuh sama laki yang ganal tuh berapa kadang ketemu Muhammad Rasulullah tuh, saking janjangnya Nabi tuh. Kalau Nabi Musa kan kursinya Firaun aja lagi pai, Rasulullah tuh ganjang lagi. Nah, iya lembutnya tangan, iya Abu Bakar tadi dimamai oleh seorang laki-laki tadi. Nah ini pina lain ini, lalu Abu Bakar kada tahan juga mendengar ocehan seorang laki-laki nang tuha tadi. Ya Abu Bakar tahulah, nang memberi makan ikan setiap hari, nang setiap subuh itu nang setiap hari diberi makan ikan nih, itu Nabi kami mendengar Nabi kita. Untuk tadi luar biasa enggak menangis. Oh itu pantas saja bagian kami idolakan. Pantas saja kami luar biasa mengagung-agungkan dengan nama Nabi Muhammad tadi luar biasa. Lalu setelah itu masuk Islam, akhlaknya Nabi. Nah, jadi kita amalan ini banyak aja amalan supaya cinta dengan Nabi nih. Cinta dengan Nabi ya nanti tadi Bang. Dibiasakan sedikit demi sedikit di antara salah tunggu kita ninggan hijaka dulu ada misalnya nang kula nang sakit jadi kita lah kita ayomi kada banyak sedikit seminggu sekali kah kita lah sebulan sekali kah ya Allah lah setahun sekali itu kalau wasan memang lah nah, sebulan sekali itu sadang aja kalau lah penyelihatin yang tiga ikung di meja misalnya lah suka kakan bakas sebalik ya kalau apa 200.000 tuh sebalik tuh tahan aja 2 tahun gak ada dimakan. Nah itu lah nah ngerti itu tuh akhlaknya itu gin amalan jadi sedih mati-mati misalnya amalan sembahyang sunat 1000 rakaat sembahyang sunat 100 rakaat selawat 10.000 tapi kita nah itu kan harus itu amalannya bagus sudah akhlaknya bagus itu diantara salah satunya akhlaknya Nabi SAW. Falamma sabiyan qalulah kunta qabla hadzal an tabki fama baluka sirtal an masuk. Ujar anak-anak nih bahagianya Ikam nih luar biasa menangis. Wayah ini luar biasa kegembiraan. Kenapa Ikam dia bahasa kita nih waktu bakawal tadi mendaranya si anak-anak tadi uang gimana bermain-main si anak-anak tadi minder menangis lagi. Nih wayah ini nah Ikam luar biasa setelah Ikam kehadiran Ikam kegembiraannya tuh luar biasa. Kenapa? Nah lalu ujarnya faqala kuntu ja'ian fasabitu wa kuntu ariyan apalabista wa kuntu yatiman fakana Rasulullah abi wa Aisyah ummi wa Hasan Husain akhawain wa Aliyun ami la wa Fatimah ukhti afala abrah. Bujuk aja dulunya aku lapar kada bisi pakaian ya kalau lah dan aku dalam keadaan yatim sekarang aku kada yatim lagi. Siapa yang mengambil tadi? Rasulullah SAW. Makanya di dalam hadis itu nanti ini, nah, kada ada antaranya Nabi dengan anak yatim nanti ini. Pengen melihat kesugihan siapa nang di Batu Licin sana nah, siapa lah itu anak yatim kolon itu dia di kampung ulun tuh 3 ikung nang sekolah di situ sampai lulus SMA. Tahu dari mana kada datangnya lah kada tahu pang kita. Cuma ma'ayominya itu nama ma'ayomin itu ma'ayomi kepada anak-anak yatim. Apalagi sekolahan ada aja apabila anak yatim sekolah kada boleh bayar. Atau apabila Habib sekolah atau Saripah sekolah kada bayar itu bagus benar lagi itu. Apabila ada anak yatim sekolah di situ jangan bayar. Kenapa ya kasihannya? Kasihan. Jangankan membayari SPP-nya, nuka kitabnya, makan sehari-hari aja gini cukup-cukupan minta aja. Jadi kita harus ada rasa hibah. Di hatinya rasa ada hibah sedikit bakanglah. Jangan sampai kita kada tahu manahu dengan anak yatimnya. Aduh luput benar kita.
Itu diantara salah satunya. Lalu itu keajaibannya, kegembiraannya luar biasa. Lalu bakal sebian, nah ya ilaita aba ana qutila fi sabil fitil kal ghazwa fatakunu kadzalik. Ujak anak-anak tadi jakanya kawal tuh abahku umpat coba berperang dengan Rasulullah SAW lalu meninggal dalam keadaan yatim kami, maka Rasulullah yang menggaduh kami. Ujak anak-anak banyak tadi nih. Model apa? Hirinya melihat anak-anak tadi diambil oleh Rasulullah, sedangkan kami tadi apa? Kada, karena kuitan kami hidup. Nah, lalu pada waktu Nabi SAW kerja sabihu wahwa ba'du turab ala ra'sihi. Nah, lama kelamaan Rasulullah menggaduh, nabinya meninggal. Sedih, si anak-anak tadi sedih. Kenapa? Rasulullah meninggal berarti berbulik kada bisa abah lagi. Setelah itu lalu digaduh oleh Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nah, Abu Bakar lagi. Ini sahabatnya Nabi yang pertama, Abu Bakar. Ya, Al-Khalifatul Awal Amirul Mu'minin Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq ya Allah. Kadada kalau Umar Al-Khalifatul Tsani Sayyiduna Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar bin Khattab, ada bin Umar bin Khattab. Abu Bakar kadada di Abu Bakar As-Siddiq, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Kalau Abu Bakar kadada Abu Bakar As-Siddiq, ya kadada. Abu Bakar ini nama aslinya yaitu Abdullah bin Quhafah. Nyatakan Abdullah bin Quhafah. Ini sahabat Nabi yang paling sugih. Termasuk sugih panas ini. Nah, ini kenapa jadi Abu itu kunyah, Bakar itu gelar seseorang. Kenapa gang arti Bakar itu segera. Nah, di antara salah satunya Rasulullah SAW ujar Nabi, siapa hendak menyumbang hartanya di jalan Allah. Ujar Rasulullah nih. Lalu mendagang Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Lalu datang dua nabi. Nah, jadi Sayyidina Umar pas pandang Abu Bakar nih kadada. Aku hendak mengalahkan Sayyidina Abu Bakar. Karena Abu Bakar ini setiap kebaikan Sayyidina pendahulunya. Jangan membangun masjid, yang mungkin mushola, mungkin pesantren kah. Pokoknya mengaji jangan utapannya langsung aja bangun aja sudah. Wah, pokoknya duit itu ambil aja bahasa kita. Nya ada juga tapang ngaji aja gawi dulu punya cukup kan hanya datang dulu aku. Nah, ada juga itu. Sekali sudah cukup ayo bismillah karena begini kan sudah itu lain lagi nih masalahnya. Ambil itu hebat. Pokoknya hendak mengalahkan Sayyidina Umar lalu mengimpakkan atau mendermakan atau mensedekahkan duitnya kepada Nabi SAW. Lalu kata Rasulullah, ya Sayyidina Umar, berapa nang tertinggal duit kamu berapa lagi? Nisib ya Rasulullah separuh. Jaganya bisa 10 juta tuh 5 juta mengimpakkan kepada Nabi. Walhasil dengar Sayyidina Abu Bakar datang ke Rasulullah. Lalu Sayyidina Abu Bakar menyumbangkan duitnya tadi. Setelah itu lalu ujar Rasulullah, ya Abu Bakar, apa nang tertinggal untuk anak dan bini kamu jawab kita. Ujar Sayyidina Abu Bakar, Allah dan Rasulullah. Ini kata kawan ini. Panak Abu Bakar dengan Nabi SAW. Hartanya tadi diberikan dua Rasulullah seberatannya. Kada ingat bini, kada ingat anak lagi. Yang penting untuk Rasulullah. Nah, ujar Sayyidina Umar, kada kawa aku mengalahkan Abu Bakar. Abu Bakar habis lalu. Nah, ini kada kawa kita lah. Kada sakin menuruti lah. Kalau kencing tak impai bakalayan dua bini ya Allah. Ingin kawa aja bersedekah. Ya, jadi jauh aku sumpul nang bersedekah tuh jangan bertututan minta aja sudah. Inggan liumpik dua satin min satin. Inggan mampu aja. Jadi apabila kita ada bisi duit sekian, punya rasa ada lebihnya diberikan, punya banyak juga, punya sedikit juga, jangan batu turutan orang sugih menuruti orang susah, jangan juga orang susah menuruti orang sugih, kada usah juga. Yang penting ingin mampu. Nah itu tuh. Itu Abu Bakar kada kalau dilawan ini sampai di dalam kitab Muhammad Rasulullah cerita sedikit. Jam berapa sudah? Sekali lagi tuh. Sejam lagi. Bah belum nih, berapa menit lagi? Beda tahu nih. Ini penghabisan jadi bisa bayar ini. Penghabisan ini. Makanya temanya kan beda nih, kan belum puasa nih. Bon. Oh, berarti ini 5 menit aja lagi tuh lah. Setengah 7, laluan istirahatnya. Enggak 10 menit tuh. Ada subhanallah. Walhasil Sayyidina Abu Bakar. Lalu Rasulullah SAW diizini, nah temanya tak keluar daripada bulan ini, cerita keistimewaan Abu Bakar. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengizini kepada Nabi SAW hijrah ke kota Madinah. Nabi diizini oleh Allah Subhanahu wa taala hijrah ke kota Madinah.
Karena ketika meninggal dua manusia ini yaitu Abu Thalib dengan Khadijah. Lalu di Isra dan mengatakan setelah turun di Mekah lagi, lalu Rasulullah didemo oleh kaum musyrikin, lalu diizini oleh Allah Subhanahu wa taala hijrah ke Madinah. Lalu Abu Bakar didatangi oleh Rasulullah, ya Sayyidina Abu Bakar, aku diizini oleh Allah Subhanahu wa taala hendak membawa kami hijrah ke kota Madinah. Apa Abu Bakar luar biasa himung dan gembiranya. Himung, kada ingat bini, kada ingat toko, segala-galanya himungnya tuh. Kita guru hendak ke situ nah apa kena dulu guru aja takun do umahnya dulu ya atau kita nih tuh maka seukum nang ada nih nah kada ada menjaganya misalnya tuh kita nih tuh Abu Bakar tuh hilang memorinya tuh hanya Allah dan Rasulullah itu kelebihan Abu Bakar. Walhasil ujar Rasulullah ya Sayyidina Ali karamallahu wajhah ya Sayyidina Ali aku hendak hijrah nih paguringanku nih nah paguringanku ikam rabahi aku hendak hijrah ke kota Madinah. Walhasil karena musyrikin tadi mendengar bahwasanya Nabi hendak hijrah ke kota Madinah, padanya hendak membunuh Nabi. Lalu di Muhaka Lawang tuh bersusun sudah bagian musyrik ini hendak membunuh Nabi. Maka Nabi ini mau kada mau keluar daripada lawang tuh. Sayyidina Ali sudah guring nih, sudah mengabahi. Nah, lalu Rasulullah SAW keluar. Apa keluar bacanya ya? Mulai surah Yasin tuh nah. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Fahum kada melihat. Itu bacanya. Nyatakan pean. Tapi ini itu kada boleh digunakan. Maka kada bagus ya boleh. Habis sam. Lah. Punya bahasa Arab jangan baca nih lapas besukungan. Akan apa pean? Mau bagi duit jangan baca juga nih. Pean kada dapat. Ulun baru masuk bulan Ramadan, baru masuk bulan Ramadan lo. Baca. Tapi yang pada sabtu lu nak dia anda ke gambu. Banyak pelangka sebelum bulan Ramadan tadi banyak ke gambu. Salahnya ke dia. Di pol habis itu. Kamu nyambat kula ni jangan jalan pol habis itu. Nang jambatan dulu lah pol habis. Nang jalan jatuh saja. Kada tahu kita lewat sini. Pasarannya rumah polisi. Hampir 50 semua. Waktu pegawai-pegawai lain sudah masuk ke blokir, nah masuk aja taslim aja. Keingatan doa ada salam. Waja'alna min baini aydihim saddan fa'aghasaynahum fahum banyak masuk ke dalam situ 4 antang kendaraan lurus Pak Putih. Pas ulun sudah 2 buting sudah periksa, ulun turun baca sampai keluar sampai jambatan ulun ada pun jambatan ulun kayak lihat polisi ya. Ulun tutupi 2 tangannya pengatanya. Itu amalakan itu. Ini bisa jangan membawa kayu boleh kalau Kalimantan Tengah bawa sini 10 30 kopi ampli ya. Berapa gunanya lah bagi emang. Sudah kancak kita coba nih itu. Di Pokong Sidoarjo di lumpur Lavindo nang di Surabaya pernah jual. Bajia. Bacaan itu tuh masa di hidup awal. Banyak enggak kegandangan pelajaran Darussalam lagi. STNK-nya pun bukan kada ada, SIM-nya jelas kada ada, mati lagi kendaraan itu. Dilalui aja kada melihat Tuhan. Bacaan itu insyaallah. Ini pegangan Darussalam itu. Harilah. Waja'alna min baini aydihim saddam fa'aghasaynahum fahum la yubsirun. Nya babinnya jangan dibaca itu ambil duit laki bacaan itu kalau melihat bin laki bahaya. Kada boleh itu. Kada boleh itu. Nah, lalu Rasulullah bacaan itu keluar Nabi. Sekali aja kada melihat bagian Quraisy itu. Tunggu sampai ketunggu lawas mana menunggu. Oh, Nabi ini bila tuh keluarnya. Kada senang keluaran. Sekali dijangok sekalinya Sayyidina Ali karamallahu wajhah nang goreng situ. Ali mengganti Nabi. Nah, soalnya kan ujar bagiannya di mana Nabi? Kada tahu. Bahwa yang hasil lalu ada jaga namanya pelacak lah, anjing pelacak. Nah, dulu orang ahli nang melacak nih tuh. Lacak mulai rumah nih tuh nang lacak. Saya Rasulullah dengan Abu Bakar sudah jalan sampai ke Jabal Sur. Nah, kalau pengen ke umrah tuh Jabal Sur situ. Nabi di dalam gua sudah sampai. Lalu bagian mereka tadi datang sampai ke Muhaka Gua, nah jaga ketemu Muhaka Lawang tuh nah. Nong Lawang tadi bagian ahli pelacak tadi habis batisnya Nabi, habis batisnya Nabi. Jadi ujar nang bagian nang pelacak tadi, jika seandainya tuh Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam gua, sedangkan sepeda kemantau pala belah-belah.
jaringnya itu. Jika seandainya tuh Nabi masuk di dalam goa, sedangkan laba-laba ini ada, berarti apa? Hancurlah, hancur. Mustahil kalau Nabi ada di situ. Lalu lagi di bawahnya situ ada intalu burung dara. Berapa biji kan? Ingat dulu petakun mas mana? Burung dara situ ada. Jika seandainya tuh Nabi masuk ke dalam situ, berarti pecah ada. Pecah. Inggan situ aja bagian. Ya di dalam budah tuh ada, dalam budah tuh. Inggan situ aja bagian ahli pelacak tuh, kalau melacak ujar bagiannya. Nah, apakah Nabi ada di dalam situ? Apakah ke dada? Sedangkan batis Nabi itu habis sudah. Berikan air. Oh itu. Itu diantara salah satu. Siapa yang mengikuti Rasulullah 3 hari 3 malam, yaitu Abu Bakar. Pengen kalau membayangkan goha. Goha, pengen kena ke umrah, sampai ke Jabal Sautu masuk. Pengen ke dalam goha ulum pernah masuk dalam situ. Inggan awakna kepala aja. Berduduknya inggan di kepala. Rasulullah diasuh oleh Abu Bakar. 3 hari 3 malam bahas itu. Jadi Abu Bakar tadi menandang Rasulullah di dalam goa ada ular, ada kala jengking macam-macam kalau di dalam goa. Sarannya pipinya Abu Bakar nih ya Rasulullah. Pipinya Abu Bakar ini lalu digigit oleh kala. Berdarahan, darah tadi pasti turunnya kemana? Ke bawah. Tak karena pipinya Rasulullah. Tak karena pipinya Rasulullah. Ya Allah. Tak karena pipinya Rasulullah lalu Rasulullah terbangun. Ya Sayyidina Abu Bakar, apa yang terjadi? Kata Bapak ya Rasulullah, malah Abu Bakar nanti itulah kita Pak mau pengen gula nyamannya goreng ulun Bang. Kata kawan anda sudah jangan menangis ulun, kata kawan jangan ceritakan kata awak. Perjuangannya kata awak. Kita nih nyaman. Kada ada apa-apanya kita ya Allah. Doa dibandingkan Abu Bakar Allah dan Rasul. Jangan sampai ke Madinah sana ceritanya ya tola alba. Ya nang itu tuh. Ya nang begendang tuh, ya nang dalilnya tuh. Kalau begandang juga mengadakan bidah itu Rasulullah disambut bagiannya duk begandang ya jangan Rasulullah kada usah dilawan nih bagiannya nang seandainya begandang tuh kada boleh kada usah kita bisa dalil nah itu lah Abu Bakar maunya kita sambung lagi kami bandung sampai nota apa akhlaknya Nabi dalam perjuangan sampai ke Madinah itu diantara salah satunya Abu Bakar lah ulun cara kawan punya ngesahkan lebih jelasnya lagi kada kawan tuh nah menjelaskan tuh apa kita nih nyaman kita nih guring aja ya Allah bantal nyaman, spren bed nyaman, baju nyaman, bahkan kendaraan Nabi kada ada berjalan sidin. Sokong apa ya Allah. Nah iya nang diantara salah satu walaupun sedikit mudah-mudahan kita kaum amalkan diantara salah satu kita dua makhluknya Allah Taala jangan walaupun kota aja keadaan walaupun kelakuannya macam apapun jangan sampai di hati ini kada ada sifat kasih sayang. Kita walaupun kelakuannya kada bagus, ingin kelakuannya tapi di dalam kelakuannya itu Allah yang memperbuat tadi, disitulah Allah berterjali kepada hamba. Kita melihat perbuatan Allah Taala di dalam makhluk tadi sehingga kita tetap mendoakan ya Allah mudah-mudahan kegembiraan mereka yang maksiat ini di dunia mudah-mudahan di akhirat jangan pengen masukkan di neraka. Bahkan waktu itu kali banyak kalau doa itulah kita biar aja baginya mengganggu aja itu kita nih tuh. Kita jangan lagi nanti sudah kita belajar nanti harus belajar sifat kasih sayang di hati kita andak. Nah kita mudah-mudahan ada manfaat dan bedanya apa yang sampaikan dan kita benar-benar kita dapat mengamalkannya dan mudah-mudahan majelis di bulan Ramadan mudah-mudahan Allah sambungkan di tahun-tahun yang akan datang dan mudah-mudahan berkat juriatnya Rasulullah SAW yang hadir di tempat yang mulia ini mudah-mudahan majelis ini jadi mubarakah. Jadi kebaikan, jadi mudah-mudahan kampung yang ada ini mendapat manfaat dan faedahnya dari berkat juriatnya Nabi SAW dan mudah-mudahan hati kita dalam keadaan iman dan Islam dan Allah berikan rezeki yang halal yang banyak untuk ibadah amin dan mudah Allah berikan kesehatan untuk ibadah dan mudah-mudahan kedua ibu bapak kita mudah Allah ampuni berkat kita duduk di majelis ilmu ini amin ya rabbal alamin dan mudah anak dan istri kita menjadi anak yang soleh dan solihah amin bismillahil fatihah bismillahirrahmanirrahim Salatul ladzina salihim wa yulan ladzina taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi fadli subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah. Astagfirullah sebanyak sunat al-isyraq. Astagfirullah salli sunat al-isyraq. Innamanillahi ta'ala Allahu akbar. Alhamdulillah in qad wa subhanallahi wa qad wa sallallahu wa jalla wa jalla. Salatu wa nasallu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana
لا أعبد ما تعبدون ولا أنت ولا أنا عابد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Bismillah walhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillah. Lam yalid wa lam yulad. Allahu akbar. Subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Warzuqni wahdini wa Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Saya dalam membawa qadu salawatu tayyibatulillahi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullahaladzim. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif.